Vyake gima omwancho muliaweta seni kia Ndizi TV no kwasemera kwa nebuna kwa beri kugotwara obuligereria borobia nebiro binde na ndengo kwaligania asemesa ya mangana ya eli ndengo manye nara ya bereka gokolekana kura chingongo chansi inye chense asinse mochichi mitandao asense mo ya Facebook na bakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bega asense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net tireterane Fridah Kerubo na sinse mochichi biorokege ni otokubatanere Joshua Auta liokweneke bna chibi chane liogire gwekira sole asenchira ya bene niga kurukwa Petronira mukira kondo mwanchu mulieria tetoranyora mangana maya asenchira yoko ya chuta. Nyakundi. These leaders are formed a habit of attacking the governor in the media and in public forums without any justifiable reasons or provocation whatsoever. Kao mugavana libagali okokole mirimo okuna kukobolya kwegatia ba MCA kurase county ya Kisii. Kumwe igure ryogi korabuna mwakorete gutukubwa gukiera rero tukaminya ko tugakonya gikawe cyito ono kikiroki manya ba umisete manu ito Eyemo yoite takagera gateri yogi tukaigwa numugakonde Charles shukrani sana. Monto Eyemo gotigerwa chingoma chintindi magayo bosaga ni gokolekana ase society ya Getwa Nyansi nyatieko. Ko basaba yantu ajitoka pimo obwoyo ebore kilo 50 eseguni monto tabangaina obwoyo bore oboke. Abalemi bekemerie chae ko boli gotumeka obwoyo boronge chinga kiechiga chimbura. Mwancho muligereria ngo kwaligani bene elinde ngomanye asenchira yobwikiranu Amayia yebire bigani otokoya chakakorwa se county ya Nyamira asingo kumenya bunane chingaki amatemwa yekirasige 12 agendete gokolekana selit kolia lero omorokyo monene bweskuru yaba muraya Nyambaria Charles Onyari abakagoteneni gwakoba omuteneni lyo monene bwe center ya matemwa ayanku bwatkana na kilike gotebekana bunani go bwangainirelia bwabere kwenekigwa asensemo ya matemwa manene kulindo mubunge o West Mugrango Steve Mogaka nigabereka wesoke bene na boigo kugikeria egakorekyo ase aboririe aborokyo batie kogoswa elinde nigo barachigo kolebobe asa matemwa amanene kulinde nigo aganirie lichiko kubwatigwa na boigo egetambokero kebwenete koimukigwa robotirwa senchira yobwekiranu igona chirerero kugikeria ebintu byakorirwe as examination centers cheito asa abana baito bagokora amatemwa amachika Kenya igagotebanga National Examination Council igekurika aba invigilator na kurika abantu baguchigutenera amatemwa ito ase ebituo awa asa amatemwa yagokorerwa nekero kindi gyonzi kyarorekanire gekororekana mamincha yenchira amatemwa wenete gokorwa enchira nero report ye korosigwa yacha ko processed nyuma ekera matemwa erire ayabono toroche nga abane bakari ko boerwa ya basokerwa amasakara aseme uko yabo bakorira amatemwa basokerwa ibinta aseme uko yabo nga batebigunga nkie ko bwate na kubwatu kurwa samatemwa mangana yimachika Kenya tari goteba igo machika Kenya agotebanga onye kubwate esababu ogosoera umuntu ndibwesi gokogenda obeke report obi teyo ende yonsi yabekirwe nga busalibondo bwonse bwabeire as examination council in the examination center in the yonsi so
kogenda buna twaigure kubugoria omwana ogokora amatemu komoira asiba tutamanyeti ng'ai airunki achigokorerwa nga momoira ni ng'ai nda amatemu amorogo mwana kiora akora amatemu ekera nyasirwe enchire gisakwe na kigekogera nkogikiria mang'ana ayo na goteba ng'a ase Kenya ndubwateri ichikuria abana Children's Act igoteba ng'a mang'ana ndo stogokora tigatokore ase okuigerera obuya bwa abana baito na magendero y'abana baito aya tokworokiwa ase Nyamira manyanga nese gitobekeire nga chisukuru chiri cheito chiatanganete chisukuru chiri cheito chigokora buya batagete goturubania egera abana batabanane mbatoa amachibu korengana buna begeirie gotigana na yo tokwende Eyemo wika county ya Kisii asingo kumanya aba MCA korase county yo bagwesokia bene kugikeria chinkwana cha yo seneta we county ya Kisii Richard Momoima Onyonka omobunge webunge ya Kitutu Chache North Jafeth Nyakundi na boigo omobunge Silvana Sosoro kubwatikana ne chinkwana chabo abolitkole goro asiba aboli county ya Barati kwa gwali bagana boigo kwene kebunango ikeraniale emeroberio boigo ni go bane kebuna ni go bagendete kubwaterana no mugavana we county ya Kisii asogo kolera abamenyi be county yo mucho Nairobi nigo bono aba MCA babatebire nigo yabeire enaro ase abarayi aboko momochi omugavana we county ya Kisii elio komoli yakurwa ase obokoleri uchiase abamenyi be county yo ase boigo bagania omobunge o South Mogrango Silvana Sosoro utiga wesonania ase amangana yaba MCA nalikali ayegukwana no morai wense eliokiania ogokina kubugima. Members of the Kisii County Assembly, we condemn the recent media attacks on the governor of Kisii County, His Excellency Paul Simbarati, from a section of Kisii members of parliament, and we particularly take exception with Senator Richard Onyonga, the MP for South Mogrango Silvana Sosoro, the Women Rep Doris Tonya Tota Aburi, and Kitutu Chache Member of Parliament Honorable Jafeth Nyakundi. These leaders have formed a habit of attacking the governor in the media and in public forums without any justifiable reasons or provocation whatsoever. Senator Mheshimiwa Richard Onyonga ambaye tunamheshimu sana, tunamuomba badala ya kupiga kelele kwenye TV anasema atakuja kufanya oversight, atupe tarehe. Sisi kama waheshimiwa hao wote wamesimama hapa nyuma, anakuja ward zenu kuona ni nini tumefanya pale. Oba maana bwa maneno osoro yanda tebye president tikakonya kobanga ayenga no gavana ya Kisii County ukonya kwa tebye yanda tebye president abantu obogima bwaba kongeire Kenya ngima Gusii ntoranyora ken osoro korukwachu eto kabekwe chief whip majority yaki yekwende ya National Assembly totebyo mugusio yo mogwacho ri abantu ngonya kwego bari chi ebirogo mabu nigo boigo bamomochire omobunge o South Mogrango asugwatana na abarayi bagusii ase batebire baruboni gobale nobomo ase omugavana bwe county ya Kisii. The honorable members of Kisii County Assembly, we therefore feel aggrieved and pronounce ourselves as follows. Number one, contrary to the claims by Honorable Soro, members of the Kisii County Assembly haven't complained of any mistreatment from the governor. We haven't equally asked Osoro or anybody else to complain on our behalf. As the Assembly of Kisii, we have a good working relationship with His Excellency Governor Arati. We therefore ask the four leaders to respect the stature of MCAs, their contemporaries in legislation and leadership. Imagine that the said leaders, born of contention with the governor, borders on their own vested interests with regard to the much hyped pending bills. The governor has indeed been on the forefront in championing the unity of Gusii leaders without regard to party affiliations. Immediately tender and reserved apology to the governor of Kisii County, His Excellency Paul Simbarati, and the entire Kisii County Assembly for the public discourse accorded to their recent media outburst. Asijinga kiecho ni gobagani balibonsi babwate omochano no mugavana kolenta emotion yo ase bunge ye county ya Kisii elekonyora lichibu bwekerano. Watakuja kuimpeach governor namna gani na wako watu waine? Tumewaambia kama walikuwa na motion ya impeachment ya kuwekea Simbarati
hiyo ni ndoto ya mchana. Walete wasilete. Leta tuwaonyeshe. Na waheshimiwa, tuko tayari, hatuko tayari? Tuko tayari. Tumeomba, we dare you. Bring it, we deal with you. Baby come. Ripoti ya Kisii and Ndizi TV, Italiane Mildred Momanyi. Ababwatani nigo bagendete weso kebene na boigo kwiyakira ikoko ase obochori bwekiama gia UDA obura bebo gokorekana chitariki kianda cy'umutinyi 12 cy'umwaka yega litko rero ime county ya Kisii niga maigerio abagakorwegwa na kyababwatani babwenete kweri kya asokorwanira ebirogo na boigo na kyobochori borabe bogokorekana chinga kyecho kichiraike muri kyecho daipona sanya na bakagwikira na chensemecho na boigo gotwariganiria oroboti rokubwatia Ekiombe kia United Democratic Alliance UDA yokigenderete gutwara ebikaro ao imeyense ya Kenya eliokorana amwegerio gochia asaba menyi bechingongo asenjera yokwerikia na koba ababwatani omusangerekano oyokorekana imeye county ya Kisii imeye ward ya Nyatieko nigo abarai kurwa serikali baikirana aso ogwakire koko omurobelio ywe. Siku ya leo katika county ya Kisii, jana tulikuwa Nyamira, kesho tutakuwa kule Homa Bay, kesho tutakuwa Migori, kesho tutakuwa Homa Bay, wiki ijayo tutakuwa pale Kisumu, tutamalizia Siaya. Tunataka kuweka Nyanza yote iwe pamoja. Nyanza is going to be a UDA stronghold. Oyo kabeire omokonyi w'umugabana bwe county ya Kisii Josh Mangi nigo boigo aikirana na kuralia okujukubwaterana kwa barai abo balense yekiombe kya UDA na koleta mulembe ime county ya Kisii uwanja county ya Itetiri gweto uwanja tuwana nireno muhakama chogu oyo minto chibwiba Osoro Chavet abachumbe baito muchumbe Alpha na Chanda no director ito bweba matoke pamoja na ba MCA au asuchama MCA wetu hawa ambao wamesimama imara. Ekirenge kenene gochia sobochori bwa bateneneri kurwe binyoro obweboranyara koba omutinyo 12 omwako yoiga nokoena na obosibole gochia sabantu bonsi. His Excellency the President, who is also the party leader, amesema ya kwamba ni lazima tuanze kusensitize wanachama wetu, tuanze kuwafunza uchaguzi wetu. Chinga kyecho kati ya MCA korwa se county ya Kisii au balense yekiombe kya UDA nigo bakire koko engana yo komerekera amagenderero inse yo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati. Mimi ni nominated member wa Kisii. Na huko Kisii nasikia hata members wetu wengine wakirusharusha midomo kidogo atio tunafanya makosa. As a nominated member of the county assembly, I have a role of legislation, oversight and representation. Gavana akianguka mtihani lazima tumuambie. Mimi ndebiko togo kora na inwe bunaba na inchi ba Kisii. Oyo kwaru Masimba, oyo kwaru South Banda, oyo kwaru Kegogia, oyo kwete togo kura. Tobwatsi okura ni gotoro aso buya bwe county. Na ni ahibu sana wakati tunasikia ya kwamba watu wetu azwa ma MCA na hata viongozi wengine wanakuwa wakiharakishwa, they are being mistreated in this town. Boigo nigo banyara gokurera ababwatani bonsi gotwara umusimamo asemerengo yabo ya gesiasa. Anyi toboke togodaho tibune chame tu agakire gusiga iga that you are going in bed na bantu basimio. We will not allow you to hold any position in the party. Komenta nayo omudirector Charles Chwe Matoke boigona nyara kuburia abana inchi koremererio bogima nonyo uchumi yense ya kongire. Cost of production ya anything ndio inafanya the cost of living standard kuenda juu. Mnapojua kuna vita kule Russia, I would honestly rather that we have a hard time now and better times tomorrow. Yinkuripoteria Ndizi TV kunyatieke bunge ya Kitutu cha South elietaria ne Dipon
asanya. Nechingaki embule nyinge gendete kwenekigwa ase chinsemo asabalimi bekemelige chae babere bakuboriwa gutumika chingaki ekyoboronge nabo igo kweneke buna ngobekera bale kemelie ekyo obwoyo asenchira enyikerano ayigani gabakago kwanwa no munyakerubo bwe factory ya Nyansiongo Daniel Otuto asebo igo abolire abarai kweneke buna ngorose bale chipara asengencho yo kweneke buna obwoyo ngwikirana bale ase chinsemo Mulikeito Job Maangi korwase county ya Nyamira na bakagwikira na chinseme ekyo nabo igo gutwariganiria oroboti orwasenchira iyo bwikirano. Abarimi bekemelige chae kurwase factory ya Nyansiongo egotoka imebunge ya Borabu county ya Nyamira baboli igwe batumeke engake yemburabu ya asogosialera echae yabo obwoyo basaba baremi engake yembura obwoyo muire mugondo mu siare chichae cheito ninyorete rio murakero renge mwatemete mukaburuga chichae chikaganya obwoyo ono obwoyo twabaire tema muire obwoyo buna twabaete muchimo siare echae amebuya na intonyora mapato murente tundubali. Aya niga kuona no munyakerubo bwe factory eyo Daniel Otuto oyotebere una chitundubali chinyinge chirense ya KTDN nigo banyolire amoyo ayubara chigotumeka ase oburimi bwabo chitundubali chinyinge chianyora obwoyo ntogendrete ko receive obwoyo botaracha bwonsi nare ko basaba yantu achitoka pimo obwoyo ebore kilo 50 eseguni monto tabangaina obwoyo bore oboke obwoyo buna tuapima na ende tuabashwa niga sabire abalemi bataranyora amoya yo gotwara abotereru na ende mbe bakoyanyora ekirara ike ase factory mbaro bana chwa chibese chitaigeti chisichiri 2500 mbache na baro mbache baigwo obwoyo elinde chiri chigotigaranke chichikona chwa oso mwakoyo togendete ko gotorocha yaito bone nare ko basaba iga bune gari chigendete gocha abali mbagendete ko receive aboyo kire tundubali necha nyoro oboyo olengana no munyakerugo yo niga bolire abarai bali bacholire kwenekya nkorosi bale chipara elinde chaite abage konyorwa kurwase tundubali go ike factory nabo igo chigali nchiba chigosaleka barai abato tokora kwa MCA n'abajumbe mbagwate chipara twali ko basabaga kimuranje toteme gotorosa chipara cheito elinde chigali cheito chikobogorie chae chinto twara chigosaleka kariuka toire factory chigosiego chitundubali cheito mumaete ntuamente chitundubali ase kitwamente chitundubali elinde totwara obwererio borobuye na balimi baito naenda balimi mbanya korara chitundubali. Yinko reporter ya Ndizi TV korwase county Nyamira Job Maangi. Magega yo komentekana kwebango na boigori gori ya mabuta ni gaboncheria korwase county ya Kisii babere bagwesokia bene na boigo kwe murungani kubwatkana no kwirananse ko boncheria bwabo ayanku bwatkana no komentekana kweri gori rebinto ase abagori babere bagokea kurende nigo baboririe serikali kubekemero biri mekerano na boigo gokora amoncherio abwenerete asengencho yo kwenekebuna boncheria bwabo ngokorekana buri ubwikirano Mulikeito Ndemo TV nabakagutarira aboncheria nabo igo gusanga ari babire bagwetera chinga kichiga chinkongo magega ya serikali komente bangase chinsemo ogati yabo sekta ya maguta aboncheria nigo bagendrete kwera chinga kichinkongo babwate kugenderia biashara byabo ngokore biashara eby'uniform fake uniform ebintu byakenera magoti sana kuna taxi chiachire bintu byakenera magoti sana kurwa suppliers checho bintu byakenera magoti bono na inturito chikokine customer konyana na baro bagotwara challenge yo kugoresa uri meta magori ali akare bono isori taxi chiri biashara byabeire bigosuka ngora sana ko ntore uniform cha sports uniform cha school na uniform ni choteri na chindi chasi chi customer atake ngote matore ko ni customer chita maguria yare amake egere kero monto na yara nyare wafo dirigoriero ekoranto maite na uchumi ya kingo
buna chinchera chyo kwegendereria ebiasara nigo byaburukanira chinchera chiekerero kororo byobokoreri chinchere cho chitamo chireme chando yaye bene challenges bono muna kero after to design to abekire nabonye ore customer yategete ebicha ase logo ekara nero nyo ebus ekara nyo nchibie kainige nera tata getwabeke kare ngao bono nye customer abe kwanga bono challenges chiri nando chago ko tubore rogeri onye tubara ngora tetabukana ni yanga na bera tabuke customer yange bono challenges necho omugore yange ngao kose lindo nyore estimate yo customer chi mwache te order estima ya chiri nini challenges ende ya to wetera ge arafu naga naone bwate machine obya bwate injuries no injuries na boko bakin ke na ne bwate powers na beo wakonyo ya komise okoboria bono na serikali kororo bekerengo kyobogima amona goikense bango elia bamenye batwara obosibore bwoko gure bintu naba onchoreria tinga kichinto era lucho kogenderia obonchoreria akarogo ore mitokora suppliers twakagure material for example leo sana uniform twakanya gore na pande shillings sasa hivi natokuwa na 500 ile mine pinga skirt twakwa ni 800 ono ikatenio ni 900 na likura na cross maana ndio a profit ono na bible bonsi mama itenga 800 bawe kagaiga banyora 900 ndo taite kugora ibere banyora gore Eyemo so litabwati tibesa so linto byakire sana utiboro nabantu mbara adjust so libikare utira kera litukubona mbara adjust egasimne yo bunde bichana iskana atako baresa egasimne igane yo koligere tu ya magoko tari gase okwenda ka osomeni no gocholigere liga mne okora omanye egokonye tari nawo ando ganye to someni ni no somete ko sende nabo cheka ase oligere liga matukabere onyoro kwamanyire ene gase okoboko nengiere na nengwa kanerebya one uchane bitongo imisa egasi okoboko nengiere ko reporteria Ndizi TV edietariane Ndemo Steven. Bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eliobwekere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti Mwancho murigereria ngo sabo kwabera asobo tutukano bwa marigiayo kurende ngo kwaligani bene linde togende gusanga asobwamo kwiranira oroboti oroni ngo kumanyibuna mo waziri wo bulendi bwa ime kizore kindiki nigaba kagwikirana asensemo ya Nyahururu asakora etaro yaye goika aseskuru ya Montreal yechimbwa ya Ihururu okwa nakoro asenseme choni gaba gakweni kibuna obotumeki bwa mariogo yogoti na kwa ireire comment kana ebikorwa byokubura kubulendi asense ya Kenya kulende nigaene kyabuna niko bagendete kubwaterana na serikali NNM asingencho yogokora obutumekibwe binyogo byogotindya na boigogotinya obulendi asense ya Kenya muri kicho Julie Kerubo no robot yoruo Omwaziri w'abarendi bw'ime kizore kindikiri tkoria rero ni gakoretaro ase rehabilitation center ya Nyahururu eryo korigereria obukoreri. Sema nimefurahi kufika hapa Ihururu center ambayo ni center yetu ya treatment and rehabilitation kwa vijana wetu ambao wamepata shida ya uraibu wa vileo na madawa ya kulevya. Okwana chinga kiecho kindiki ni gateba buna obotumeki bo mariogo yogotindya ne kati yali akwirera okwirana maega kuborendi imeyense ya Kenya. Hatari ya madawa ya kulevya
pombe haramu iliyo na sumu ni mojawapo ya changamoto tatu zile kubwa zaidi za kiusalama katika taifa letu la Kenya. Kwa sasa hivi tuko na matatizo mengi ya kiusalama. Aibu wa madawa ya kulevya na utumiaji wa vileo vyenye sumu ni mojawapo ya changamoto tatu ambazo tumeziwekea kipaumbele kama wizara inayohusika na usalama wa nchi. Nigo nonya nabo atagie kiombe gyokorwania mariogo yogotinde na kada amone serikali ya kaunti ya Nyeri asokorwania amariogo yogotindia. Ni fursa yangu kushukuru wale wote ambao wamewezesha kufanikishwa kwa hii taasisi ambayo tumeangalia siku ya leo. Nataka nishukuru shirika la serikali ambalo linahusika na mambo ya kupigana na madawa ya kulevya na kada, na vile vile serikali ya kaunti ya Nyeri kupitia ushirikiano wetu kama serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Taasisi hii imepata kufanikiwa. Nigo agane chinsema chinde kubwata chincherechio na goteba kere kaunti nebwendete gutwara rehabilitation center. Ile zingine katika Jamhuri ya Kenya ziige mfano wa kaunti ya Nyeri, kwa sababu madhumuni yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na kituo kama hiki katika kila kaunti ndani ya Jamhuri yetu ya Kenya. Komenta nayo ni gasama o komenta kubwa gachibuchi school chobo bundi negasi ya magoko birego konya bali abagokora chinga kichiabo korochi rehabilitation. Changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa ni kujaribu wale vijana wetu na wale waathiriwa ambao watasaidiwa hapa wakirudi katika kazi zao na katika familia zao wasirejee tena katika hii shida ya uraibu. Waiga nene kia ogochiko bwaterana ne kiombe kia nakada gokora ogotumeki wa mariogo yogotinda. Wizara ya Usalama wa Taifa itaendelea support ama kuunga mkono na kada kutafuta rasilimali za kutosha ili shirika letu la nakada litimize wajibu wake ambao ni kupigana na mambo ya ulevi na mambo ya uraibu wa madawa ya kulevya. Ripoti ya Ndizi TV ninche Julie Kerubo. Mwancho murigereria kurwa soroboti ururu aye Julie Kerubo no togoikera omoeli obwa mangana maya asibirebiga kurende toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mange ningo yaletera sinchira iyo wikiranu nabo kwenda gutubwati asinse mochichi mitandao asense moya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo igasense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website nabo tonya gwetera www.ndizitv.net maiga kamera soko ene kibana ebicha nabo igeliogi lyagwikera sole asenchira ya vene nigakoro kwa Petronira Mukira tobe tokobwatanere Joshua Auta asense mochi byerokelyo na incheria ne Fridah Kerubo twara obuligelia borobia.